to leave your question in the chat box at the bottom of your screen. We will have Q&A at the end of session. Now we would like to welcome our note speaker, Kun Richard. Richard. Hey, Sawadee krap to everyone. Thank you for having me to share with your community on a Saturday afternoon. I'm only being able to share what I've learned along my journey and experience with everyone in the hopes that, together as a whole IA community globally and particularly in the region, we can continue to innovate, can continue to drive the industry standards to higher heights. So as much as I'm sharing you guys, I also hope to hear and for you to share back any inputs and insights that you may have as well to drive the industry forward. So maybe just a quick, a little deeper overview of my career. I started my career in Ernst & Young doing technology, risk and audit. And actually it's a very funny way of how I ended up doing this. So I am not an accountant by training. I wanted to do consulting for Arthur Andersen when I graduated. But when I graduated, Arthur Andersen didn't exist anymore. So a senior of mine referred me to Ernst & Young and say, hi, would you like to try technology, risk and audit? So I got into that without knowing exactly what it is. But 17 years later, I am proud of this career I've stumbled into because it has brought me to many places around the world. It has allowed me to experience so many different industries, meet with so many people around the world, including in Thailand, where I've also done various audit engagement in my earlier years, and gain new friends, experiences everywhere. So after spending some time in Ernst & Young Singapore, I decided to, being young back then, to move to Australia. And I spent some time with Ernst & Young in Australia doing the same work, but it also allows me to open up my eyes around how audit is done in a different country, in a different culture as well. And after some time, I thought, look, I wanted to experience how it feels to be in-house, right? Because as an external consultant, you're always moving from engagement to engagement. You don't spend as much time internally, and I wanted to get a different experience. And that, I will say, is, I guess, the key pivotal shift in my career after moving into internal audit, because it allowed me to have a very, very different perspective on trying to find issues, but yet being part of that company. People always see auditor as not part of that company, right? Because we are the one asking the tough questions, right? Or what we term as, being the contrarian in the company, right? But we are actually doing it for the company on behalf of the board and the shareholders, right? And that concept is really very hard to grapple with for some people at times, even today for some of our stakeholders. And I'm sure everyone can relate to that. What does it mean to be an internal audit, right? There was once, my previous head of audit in my commercial firm in Australia told me, Richard, we're not here to be loved. We're here to be respected. I said, but boss, I just want to feel love sometimes, and I can empathize with everyone. Sometimes you don't feel much love in doing the work we do. So I think at this juncture, I want to also send a note to encourage everyone as industry that you are playing an important role, right? And sometimes it's hard to get that love or recognition that we need. But I think a lot has changed since I started my career and now. And I think today the industry is in a much better position, much more appreciated, much more recognized. But we should not keep still on our current position, because the world is changing rapidly.
And I'm hoping to share with everyone around from a concept of audit innovation today, how we need to think about so that we continue to stay relevant ahead amidst the changes where that is. So wrapping up and moving back to my career journey, after some time in Australia, I wanted to again, and I've learned so much about different company, different industries. I've done from media company to manufacturing, to banks, to services. And I just thought, oh, wow, this job got me from Singapore to Australia. Where else can I go? I wanted to go to the UK. I got my visa ready to go. And then the financial crisis happened. So that stopped me in my track of being a globe-trotting auditor back in my earlier days. So I decided to come home. I took a bit of a break, and then I went back to Ernst & Young again, and my partners welcomed me back, very readily. But it also shows that how small this community of auditors is, right? Where we all always need to appreciate the relationships that we build in our community as well. And I spent a few years back then, but as a manager, and then focusing back in financial services, which I ultimately moved back to because after trying different industries, that was the industry that I really enjoyed as a tech risk professional, because back in the day, besides being in a tech firm, the financial services was the only other industry that invested a lot in technology and that had a lot of complexity. So in the last 10 years, I've been with Standard Chartered Bank, I've been with Citibank across both third and second line roles. And from a tech risk professional, I have also done business audit, business process review. I was leading the second line compliance assurance role for AML, money laundering, anti-bribery for Citibank. I never foresaw when I started my career doing this tech risk that I could be doing AML at one point and the others, right? But what he has shown me is that we as risk professional, whether you're of a technical background or the business background, have the ability to move that through. And this is one of the key areas I'll talk about, which is being adaptable. We're never too old to learn, too late to learn, because the reality is that no one knew, like for example, no one knew today I will be here speaking to a group of auditors based in Thailand, right? This in the past will have required me to fly over to Thailand to perhaps give a talk, but clearly technology has enabled us to do things that we have never previously envisaged. Although I would still love to be able to, interact with every one of you in person sometimes. So, just maybe last August, I shifted to Grab to head up technology audit and audit innovation. Now, you must be wondering, what is someone who spent probably more than 2/3 of his career in financial services want to move into technology? Because I'm someone who is always keen to take on a new challenge. And as someone with a technology background, it opens up now for me an opportunity around thinking, wow, in a company that is going to be soon listed, and in the forefront of using technology in the business model, how can I think about doing audit differently? And that's the reason why I took up this role, and being able to, take the experience of my past and also rethink, reimagine, and reinvent the way we think about audit in this new frontier. Very much as how I believe in how Grab, in its own way, have disrupted, various traditional services economy to create new opportunities, for the everyday entrepreneurs in the region. I want to do that in my way as an auditor in the support function of thinking about
how can we think about disrupting audit in a positive way to add new value, new insight, and create a new sense of awareness, respect, and value that we bring to the table for our shareholders and board. So just going to pause here and pass it back to the moderators so we can get the session started. Thank you. Thank you, Richard. So please come to visit Thailand when it's safe and sound. We love to visit Singapore too. And I think I find very interesting that you like to be part of the company and not to be loved, but to be respect. And we are not too old to learn. Thank you very much. So now we have the table discussion. I would like to invite Kun Surasak to take the first round for the question. Please, Kun Surasak. Thank you, Kun Wipha. Very impressive introduction, Richard. I have been working with the bank for over 30 years, and we have been through a couple of crises. And given the current responsibility in the audit area, in the past couple of years, I found that at the bank, being an auditor, we provide our services more and more on the advisory role. Not only the assurance, which to me is a BAU, is a traditional, is something that we have to do on everyday basis, but more on the advisory role. So my question to you is that given this role, how can we ensure the audit committee or even the board of directors that providing such advisory services, we still can be independent? Yeah. And if we can earn trust on this, meaning that apart from the assurance that we provide, we can share with the business unit more on our experience and to help prevent something that may happen, which in the past it will be too late. Yeah. So great question, and I mean, without me telling you, and I'm sure you will see it on the various literature, and if you follow industry following, the talk of auditor playing a risk advisory role has been out there for years, right? But what does it really mean from that perspective? So maybe I'll start off with an analogy to help everyone understand. I work for Grab, so I'll use a car as an analogy, right? People always say audit is a rear mirror view. That's what it is. When we do an audit, we say, hey, what's your audit period? You look back, right? And that's a very classical way of driving. You need to have that rear view in driving, right? Be it whether you're riding a bike or car, what it is. But if you think about the cars of today and the future, right? It's not about rear view. You have built-in navigation system, forward sensors. You use tools like Waze or Google Maps that tell you don't take this road because of bad traffic. I'm sure you guys in Thailand knows traffic very well and will definitely try to plan the most efficient way on that. But that's how auditors need to think around that. We need to stop giving rear view mirror type of assurance. We need to give forward-looking assurance, especially in the age of digitization and transformation, right? Looking at something, just because, okay, we enter a new product now. By the time you put it on the audit plan and get to auditing it, maybe the year after. How much time has changed, has passed within that? What is the value then telling management 6 months, 12 months later that, hey, we got a huge problem here, but it's 12 months later, right?
So that mindset means that we need to think and change. And that's why risk advisory is important, is here to stay. And I will see increasingly in any mature good IA function to take up more and more of the assurance plan. Now, on the issue of independence, that is something, of course, always face IA functions, particularly smaller IA functions where you don't have size and scale, and some of this may be difficult. But I think it can be done because people always have this association around that risk advisory equals to not audit, equals to not assurance, right? So what some good practice I can suggest is to be clear on what is the risk advisory. Make sure that it is in your IA mandate and charter that's agreed with the audit committee. Make sure your chairman is on board and then members are on board as well. What we also found it's helpful is to actually define and articulate the service offering when you say that you're doing a risk advisory. Risk advisory can take many shape and form. And when you look at it, a lot of auditors are involved in advisory work, not in the point of taking management responsibilities, but giving management an independent view, helping them call issues, problems, or potential risk rewards trade-off they have to think about in making certain decisions, right? So as long as the OB or out or bound markers are clear in what you will not do and define those service offering across with management and the AC, I think that's fine. And I think I would like to see also ACs challenging auditors. If they're not doing risk advisory, why are they not? Are they not in a position to do so? Are they not well resourced to do so? Or what are the challenges to think about that, right? Because end of the day, remember, no one wants to buy a car today that only has a rear view mirror. You want to buy a new car today with all the sophistication of predictive traffic analysis, sensors, smart car, right? Thank you. อาจารย์ศิวรักษ์คะ Yes, I'm here. Okay, I think the first question is good, and it has had a good answer from Kun Richard. Anyway, I have a couple more. Now, I probably throw it to you one by one. Okay, first of all, before I give you the question, I like to introduce myself a little bit. I'm a chairman of the audit committee of the TTCL Public Company Limited, and I have quite experience regarding the traveling, regarding the different kind of auditing, and I mostly understand what is the challenges, what are the challenges and the opportunity for the internal auditor. Okay, but anyway, there are some new things and some new development and some changes today that we might need some kind of experienced people to explain it to us, like the artificial intelligence, the machine learning. Another one is for the young people, the cryptocurrency investment. And in the financial field, it's decentralized finance. How do you convince, if you're the auditor, your team, how do you convince them to change their mindset? Usually the internal auditor, they have, most of them, they have the traditional auditing, but now they are moving on into the technology. So I like to you to share the experience to us. Richard. Sure, thanks. Happy to share. I can't say that I've mastered all of these new areas. I'm also learning very much on this because there's just so much
going on to in that sense, right? Even you talk about crypto, understanding Bitcoin, that's very basic. Today, people are talking about NFT, non-fungible tokens, right? So that space keep on changing and evolving. But what I will say to think about from the auditor's perspective is this: the rapid digitalization and the use of technology has disrupted many industries, many companies, right? We as auditors supporting companies are not immune to that. We as a industry itself is not immune to that as well, right? I think it is here to stay. Every industry, every company is facing some form of disruption. And in the same way, we as auditors need to change and react to that. On that, I actually say that this is now a welcome disruption, because sometimes you need such a pressure to help people do that, right? The way how I think about it is that audit has always been behind the curve in using the technology or the new way of doing things in the way that we audit it. We always wait for business to implement something, then we say, oh, we need to figure out how to audit that, right? And that mindset needs to change. Today, you need to learn about how can I use a new approach, new tool to audit something. Don't wait for the business to do that. In fact, maybe in the same case, go along with the business, your counterparts in that journey. If your company is saying that, look, we're going to adopt maybe machine learning, get on that journey together with them and doing that, because we should not be reacting, because we are always reacting to that. So that to me is one key way of thinking about that. The other way is really very much then you cannot use an analog tool to audit in the digital world. That is the reality. You need to use a digital tool to audit in the digital world. It is like not promoting violence, but to saying that you don't bring a knife to a gunfight, because you definitely lose unless it's a close quarter battle, right? But that's one analogy that we think about. And that's where I think digitally upskilling is very important. And this is where I will try to, I guess, answer the second part of your question, right? What does it mean from, where all of us have different training in a traditional mindset, and even tech auditors are not immune to that. Tech auditors of the past have also been trained to look at very IT general controls. They do not know various domains. Today, when we audit tech, there is cloud technology. Someone will say, hey, ask a tech auditor, can you look at this AI algorithm, this machine learning, this RPA tool, robotic process automation tool, right? So it impacts everyone, whether or not you have a technical or non-technical background. The challenge ahead is clear. What I think may not be clear to everyone is also the opportunities are also very clear, where it aligns for everyone. In the sense, and we have seen that both in the tech audit community and the main audit community, is the fact that today, data analytics can be done by any auditor because of the tools and the language that's available here, right? That to me is a digital language. There also needs to be a change of mindset where it's saying that, right, in the past, you may have specialist technology auditors in your team and say, oh, that goes through the system. Let me ask the technology auditor. But can you imagine in a tech firm like mine, if they do that, then every auditor must be a technology auditor, because we run a whole pure digital business, right? I have no manual forms, in the way we call a ride-hailing ride or the food, right? Where is the manual processing on that besides our partners on the road that is actually doing that delivery? But the whole process from initiation to being recorded on the general ledger is all digitalized. So what that means then, the future of auditors, I think the makeup of an internal audit function will change. What we term as business and general auditors, I term them as digital auditors of the future. What that means, they all know basic analytics,
they understand basic applications, thinking about workflow, application controls and stuff. And then the specialists in audit functions will be different. You may have specialists that looks into, really very technical cloud. We have data scientists. In fact, maybe then the skill sets to understand financial reporting or treasury stuff, which may be a typical accountant's expertise, that may become a specialist function in the future, because the skill set to audit the business process of the future, which is technology, data-driven, will also change. Yeah, that's probably how I think about that. That's I think the key is what I try to analyze it is or by observation, not analyze it. Most of the internal auditor, they usually are conservative people, because most of them, they come from the career like the account, not the engineering, not like the guy. So they kind of wait until they sure that they want to move on. But see, the thing is, I think it's also depend on what you say is depend on the company. If the company is changing from analog to digital, so it's like forcing the internal auditor into the area of technology by itself. So instead of waiting until the company change from analog to digital, which is saying it will be in the future. So internal audit should be prepared themselves now instead of waiting. That's right. Okay. Thank you very much for your answer. คุณอุ้ยครับคุณกิจพงศ์ค่ะ ครับสวัสดีครับ Hello Hello Richard. Hi. Okay, let me introduce myself for a short period of time. Okay, my name is Kridchapong. I'm not new to internal audit, but I'm still very young. And I heard your introductions and your journey. That is very impressive, because it's like emphasize the commitment to continuous learning, and you have to be like to adapt things all the time and learn everything new all the time. So that's very good, and that is what I believe about being an internal auditor. So today I would like to ask you the questions about the COVID pandemic, about the COVID situation that maybe every internal auditors keep asking about the questions. Like when in the COVID situations, like most business have to like doing work from anywhere, work from home and thing, which include the internal audit activities that in some organization or sometimes we have to like commit 100% online. So in your opinions, what is the top 3 risks about the business, about the internal audit functions, and how the internal auditor handle the risks and situations, especially from your experience, that maybe you using technology or using different concepts to deal with the risks, which may be different from the other organizations, or maybe better than the other organizations. Please share your experience and view. Yeah. So clearly, I think the pandemic, as you rightly put it, forced not just IA but various parts of business, if they can, to work remotely where possible, right? And that, of course, also throws off the auditor off in a certain way when we've moved down this route, because the ability to sit down with our stakeholders, to interact, to build those relationships, to look people into the eye, walk the ground is very important, and nothing can compensate that. And it depends on your state of company, and I can empathize with certain audit functions that will have more difficulty depending, right? If you are in a very traditional business, good space, where you have warehouses or whatnot, and clearly some of this may be difficult in that sense. But that being said, there are also new opportunities, right? Because today we can have
different approach, different conversation on that. So let me talk about the risks that I think face organization from a pandemic perspective and what IA should be looking out for. So when the pandemic happened, people have to change, react to make sure that we adhere to whatever regulations that is in place to keep people safe, minimize social contact in any shape and form. That which also says that sometimes in our internal process, be it from a B2B or B2C perspective, you have to change those processes, right? One of the things that may not have perhaps attracted enough attention from auditors is that we have done it to accommodate during the pandemic, but are they sustainable? And the adequacy of the new processes that has been redesigned, right? And being understanding whether those are temporary measures or those changes are here to stay. Because I've also realized that organization has said that we have changed a certain way of doing things, and they realize, actually, you know what? Because let's go with this new way, because our customers are happy with it, we can go on with it, and then it's more efficient. We reduce physical touch points, brings down cost from operational efficiency, But I think no one has perhaps done a holistic look back and say, hey, now that this process or this controls all been redesigned, are they fit for purpose? Are there any challenges on that, right? So leading on to this, the other risk is around control breaks, things around exceptional approval and deviations that have been given back then to accommodate in reacting to the pandemic. Are they still in place? Have people forgotten about the deviations or exceptional approvals that happens, right? Because everyone, it's great when reacting in a crisis, people will always get things done, but they may not remember that, hey, this was meant to be temporary, and maybe we have, loosened the control or expectation in certain areas and not come back to look at it, right? So I think it's very important. The last part is very naturally with the pandemic, what you see is huge digitization. That poses a lot of new risks for organizations that didn't invest from a digital perspective in the past. When I say investment, I'm talking about investment in data governance. I'm talking about investment in cybersecurity posture, because the more things that you digitalize, you move on that, your risks change. The risk profile of your company change. The risk profile of these processes change. And that's where we need to think about that, right? So IA in their plans need to also think and break away from, hey, let's look at the traditional area, but maybe flag out and say that, hey, what has happened in the last 2 years? Which are the areas that will be subjected to the most changes that we think that of high risk, and they should, perhaps adjust their plans to do targeted reviews to provide assurance on those areas. Cool. Thank you very much. That's the very informative answer. So, okay. So we move to Kun Surasak. Please, it's your turn. Thank you. Based on the situation that you share with us, going digital and business change very, very fast. In banking business, the second line of defense, when we say the second line of defense, in the past, people always mostly rely on the third line of defense, which we have discussed this earlier, that is maybe a bit too late. But given the fast changing environment, to me, it seems like the second line and third line it come closer. The line between the second line and third line is more blurred, and the first line, which in the past would pass everything out of the business to the second line and third line, but because of the fast changing environment, how would
how would we implant risk awareness to the first line? Even in the bank, we always have a, we call it the line 1.5, somewhere between first line and second line. So going forward, how I would like to hear your view about the second line and third line function, and how to encourage the first line to have more on the risk awareness. Yeah. So let me address the part on the second and third line, right? Yes, I mean, on face value, there appears to be some overlap clearly with now investment and technology that also allows both second and third line to automate, invest in analytics that do the work. I know that for a fact because I've done that in both my second and third line role. Even in second line, we were also investing in automation, analytics to do that, right? I think realistically, so let me talk about at the macro level. Realistically, with the exception of mature industries like in banking, the investment in second line functions are still quite underinvested by and large across most industries. And that being said, the tools and technology today will allow companies to bridge that gap without investing as much headcounts, right? I think what really now happens is it provides a platform for the third line to differentiate itself in terms of the work that it's performing and focusing on. The 100% detail level testing then can be taken on in a mature second line organization. And the third line then now can truly be focused on high value assurance work, high value risk advisory work. And that means different opportunities, different skill sets required in a third line auditor, because an auditor who can only just go through, ticking through, bashing through a standard control will find that a struggle, because then the work becomes very unstructured in a sense, right? Risk advisory work are never structured. They are always requiring you to think like a consultant. It's just that you don't implement it as a consultant. That's the key difference, right? In that perspective. So that there is that challenge, but the opportunity for third line to now then say that, hey, partner with the second line and say that if you have a good mature second line function, focus on doing the heavy lifting, detail testing and whatnot the second line can do, and the third line focus on, what we talked about earlier, right? You want to know what's the emerging, you can pivot your plan, your people on high risk areas very fast. The next part is around that interaction with first line. What I love about the new climate and environment as well is people are also becoming more risk aware. There is that opportunity for the third line, because with the right toolings and technology analytics, there's ability to share with the first line how their control environment looks like at an ongoing basis. I've seen shift in creating solutions that's been created by second and third line that eventually has been shared with the first line for their self-testing and awareness, right? And also being able to provide them automated dashboards on an ongoing basis. These are very clear, highly visible indicators of their key risk indicators, and I say, right? And we set up correctly, then it's very clear on the visibility. And these dashboards, with the right support of management and the board, could be used to very much to drive the behavior from a first line, because people can always debate about issues, but facts are facts, and data is the best source of facts, right? No one would dispute data in that sense. So this is where we need to be able to leverage that. But I think that maturity also allows that really more focus for the third line, and to a certain extent, if you also have good line 1 or 1.5 that do their own testing, again, I welcome that, because then it allows the third line
to focus on high priority work. I've not known of any third line function who have any shortage of work so far. We always have more work that we can take on. I couldn't agree with you more, but to hear from you, seems that the audit people have to work harder during this stage in order to pass some tools or some experience to the first line or even the line 1.5, so that audit people will have more time to focus more what you call the high value task. Yeah, I just a point on that, and I think this is also great. Provides more career opportunity for third line individuals to with that to go into first and second line as well, to drive some of these changes that you want to see in how a ideal first and second third line Very good point. should engage, right? So I don't see this as a threat to the third line, but as an opportunity for the third line to take the lead to change the risk culture. If I may add to this, in K-Bank, we have a couple of people from audit move to second line. It's very helpful. It's very helpful. Yeah, good to hear. Okay, Ajahn Sivaraks, it's your turn. And Richard, I think maybe you have only 1 or 2 minutes to answer, not Okay, 5 minutes that I give you. I will try to keep it short. I'll let you prioritize what is the questions you maybe we don't have time to do all, but maybe you want to prioritize which one. Okay. Yeah. Yeah. Ajahn Sivaraks คะ Okay, I'm here. Yeah. Well, that's good for the listening. I think before I go to the next question, I'd like to add a little bit based on my opinion. When you're talking about the first line, the second line, and the third line, the most important of the third line is the independent. We still have to preserve it. Yes, absolutely. Whatever we want, or whatever area we are in, but to preserve it, we still need the first line, the second line to be aware of our independence. Now, to be aware, not just it can be a lot of understanding. If the first line, the second line, the third line, they know their most important aspect. Now, okay, that's for the question of Kun Surasak, which is a very good one. My next question is, we've been talking about the IA, the internal auditor. Now let's talking about the auditee a little bit. The most important position of the auditee is the CEO. Let's see if you the internal auditor, one day you want to be a CEO. Let's think about, if you're CEO, what do you want internal auditor? What they look like? What kind of picture of the internal auditor you would like them to help you to achieving your objective, the business objective? Now, in the area of technology, though. So I think it's a great question. I will not bucket to the area of technology. I think it's how do a CEO see the value of IA function, right? In a broader sense, right? And how does it help you? I'm not a CEO now, not yet. Maybe one day I may have my own startup, but I think it's all about understanding the value proposition that IA bring to the table, right? Because you have an independent function that will, with your support, call it as he sees it, right? And this is to help the CEO and his management team to remove any blind spots, because when the company gets bigger, there is so much more management layer, right? Sometimes people are afraid to bring the real problem onto the table because it affects their performance, affects their bonuses and whatnot. And this is where IA can bring that value to a CEO who can see that, my IA function is like my personal doctor, my personal physician that I trust, right? He will give me an independent health check on
my family, which is the rest of the company in that sense, right? And technology, and this is very important, CEO and the management team should enable IA to get whatever information they need, particularly from a technology, a data perspective, to help present and form that view. Because today in the tools we have, we can write audit issues differently. Instead of saying 10 out of 25 samples have problem, I can tell you in the whole population of over the last 6 months, 20% have a problem. We can quantify the issue if your transactions are all technology and data driven to that perspective. We can quantify the impact to you, right? So I will say, support the investment that you need in IA function for their data skill upskilling, their technological investment. Let them have the ability to access the data warehouse, pipe it, right? I run different agile sprints with my innovation team around thinking about different data source. How could we have a IA dashboards that help me monitor different things? How could we cross look at different set of data that look at opportunities and whatnot, right? To me, my canvas board is unlimited with the more data and tools I have. But if you try to say, hey, do your job, but stay in the room, you know, the doctor can only see one patient at a time in the room. But you say that, hey, go out to the community and look for the people you need to treat, then that's a very different proposition, right? So that's how I will kind of frame it in a very short time we have left. I think this is good. This is a good perspective of a good CEO. You know, there are bad CEO, good CEO. You know? Yeah. So you are an internal auditor. One day you become a CEO. I think you will be a good CEO. So that's why we should support IA, the internal auditor, to develop themselves to be a CEO. You know, the good CEO one day in the future. Okay, Yes, Kun Kridchapong, it's your turn. Thank you. I thought there is so little time left, so I just wonder whether I can ask this question. But okay, there is still time. So as Kun Richard is working like in the IT-based corporations, very big corporations, so I would like to ask the difference between the traditional one, the non-IT organizations, and IT organization like that. What is the difference in your perspective about these two types of organizations in terms of internal audit, in terms of the risks, in terms of the internal control? So that we can learn, the non-IT, the traditional organizations can learn from IT organizations to prepare for the digitalizations, to learn more before using more technology for better performance. Please share your view. So clearly it's different because tech organizations tend to also be younger. They tend to have a younger workforce who tend to be more tech savvy, right? So what that means is every time there's a new tool out there, people will say, hey, can I use this tool? Can I use that tool? Can I automate this? Right? People are willing to change that. And an organization in the spirit of innovation and say, how can we change it? They are willing to spend and invest on that. Traditional organization, because of various reasons, cost and also legacy systems and processes, will find that very hard because they, oh, you want to try that, but that doesn't work with our system because that's legacy. Right? So you will have those challenges which will result in the way that how we think and approach things on that. But the expectation then is also very different. I come from financial services, heavily regulated industry. People are very careful. So every process has make a checker, you know, secondary review and whatnot. But in a tech firm, if you try to think about that, just not going to work because to them it's about fast, agile, right? You know, my millions of consumers and users of my apps is not going to wait for a change management window to open at the end of the month to make a change in the app if it's causing a issue that going to, you know, lose revenue, right, on that.
you will also have here that, you know, DevOps and DevSecOps have also changed the way how IT management or IT general controls have changed in that sense. People don't have that many layers of segregation of duties traditionally. So moving fast means a different risk framework, which requires a higher risk appetite and a better understanding of the risk-reward trade-offs. But the good thing is that unlike traditional organizations, when they do that, they tend to have the tools that allow them to manage the risk, automate that, detect outliers. That is something traditional organizations face in trying to change, because you want to change, but you don't invest in two things, like the risk-reward trade-off and the toolings. You're not going to be able to get that because it requires you to take more risk, which you can be mitigated, but it requires also more automated solutions to look at that. So I mean, just mindful of time, that's probably the high-level summary answer I can give. I want you to tell us more about, in terms of the risk appetite, about the risks that the traditional organization must face when become more digitalization. Because in my first question to discuss about the when under COVID situations, when the non-IT ones have to use IT technology to like include in some process, and that will incur more risks, more new risks in terms of like cyber security things, or in terms of the other risks that the traditional one is not acknowledged with. So I would like you to explain sometimes about the risk appetite and the new risks from the digitalization. Yeah, so I mean, clearly, you have a lot more new risks because when you go digital, then you have reliance on the technology, right? What's your failover, right? Today, if I talk about cloud, do you go to a single cloud strategy, multi-cloud strategy? And these are very complex stuff when talk about resiliency. If I speak to someone in banking, you'll say, oh, we always do the DRP, we'll switch to the other data center and whatnot. But what does that mean from a cloud perspective, right? So, and then this is where organizations need to think about, right, what is my risk appetite? Do I need to pay for more resiliency, and what's that trade-off I'm willing to accept, right? What's that criticality on that, right? So I think it's all going to be a risk-reward trade-off. I think a lot of time, I just bring it back to from an audit perspective, auditors raise the risk all the time, low, medium, high. I would challenge auditors to ask the question, so what? Maybe to the point. If you have 2 minutes with your board member or CEO in the lift, you want to tell him about the 5 low risk issue or the 1 high risk issue that he or she can spend time to help support you, right? And this is where we need to get better in raising, articulating the issues that we want to highlight, and also quantifying that risk impact trade-off, right? Because we see issues all the time, but some of them in the scheme of things, and you know, I come from a company that has millions of transactions. Some of the transactions are low value, right? You may find an exception, but you realize that, hey, I may have a 5,000 exceptions here, but that only constitute maybe 50 USD of loss. Do I want to be focused on something like that, right? That's where, you know, we have to be helping management think about that risk-reward trade-off, and then this will also help build credibility of IA, because you say, oh, IA is just raising everything, whether is it worth $50 or $5,000, right? So you know, you want to spend your time so that you become credible and add value and impact. Thank you, Richard. I think we have the question from the chat box, a very long question, but I will ask with the short one. They mentioned about the AI and machine learning. Could you please tell us that how can we audit the AI or machine learning to help the business to make value, and how can we use the AI or machine learning in our audit flow? Yeah. So
Okay, I'll break it down. So from an IA perspective, I've seen audit functions and we are also starting to use that in analyzing trends and issues, right? Because and this is a very heavy, extensive topic because there's also things like AI bias, right? On that. So you can use it to train data to see the trends that you have, and then you can see anomalies. For example, certain type of transactions peak at certain time of the week or day, right? And if you feed that through months and years of data, the AI will learn that is the trend. So which means to say when things change differently from the volume or type of transaction, it should provide you those alerts that say that something else is going on differently on that, right? So this is one way and how we're doing it. Around, like, for example, if you have a customer service site, right, you could use it on fuzzy logic to pick up keyword search. What are customers complaining about? That also provides you indicative hotspots that, hey, is there a process or control issue around there? Because we see a lot of customer complaint in that area, right? So there's on that. Now, auditing AI. Now that is a tough one. So the way I'll approach this is two things, right? Of course, it helps if you have such people in your team to help you, but if not, it's always around framework. And there's been various regulators around the world that have published various frameworks to think about AI, right? And you need to think about the bias, right? So in the same way that we do that, how AI models are developed by the business in terms of the data set they are using for training is very important, because that will create bias. And you can Google that right there. In the US, there was one that they used for sentencing guidelines on offenders. And they found that there was a bias on a certain race, because the past data seem to suggest a certain race are given heavier sentencing, right? And then that's where you using those data, past data, although it's factual data, could create a bias on that, right? So it all thinking about the framework when people say that, oh, I'm going to start the AI machine learn. You need to challenge around, yeah, what is that data set? What is that, things, and then what are the fail safe? How do they monitor and check that bias do not happen? And it could be from based on race, sex, or profile, even from a credit decisioning process in a bank, or offering a loan and then in extreme in government services, as I say, whether certain decisions are made with those biasness. Richard, you mentioned about the open source that you use for the technology audit, and you said that you will tell us. Yeah, so in this whole transformation, as we advocate for digital auditors, right? We also recognize that and the world of learning has changed today. Last time you have to go for a course, sit in person, to go to a school or university to ask yourself. The learning industry has been disrupted as well. So you have things like Coursera, LinkedIn Learning, like my whole audit department is pursuing Coursera, Google Data Analytics Professional Certification. And we mandate that for every auditor, business or tech or otherwise, so that everyone has that foundation training. The other thing that we wanted to do is also to help understand that despite all the training, not everyone is just going to be as technically savvy to write scripts from day one. Mm-hmm. The beauty of today is technology has also enabled analytical tool, what we term as low code, no code tool, right? That allows them to do data analysis without having deep appreciation of scripting or coding, and that can be taught. So one open source software is called KNIME, KNIME, and that is a tool that's also have been used by a few other global audit functions. So yeah, if everyone is interested, you can go online and find that. Okay.
จะสอบถามคำถามต่อหรือว่าจะสรุปกันเป็นภาษาไทยต่อกันครับ ต้องคุยก่อนค่ะเดี๋ยวให้แกนยังไม่เสร็จค่ะ Yeah. มิ้น ครับ Richard Hi. hi so you give us open source right or something Yeah, or let you me. Google I just posted the link. oh okay thank you very much Richard คุณสุวิมล just ask the same question I asked you how many people of your team the IA of Grab Singapore We regionally we have 20 over people right now, and we are still in a midway through our multi-year transformation. So I think the other thing is also to think about the IA of the future, because with the technology and tools, some people think about IA size should be proportional to the revenue. Some people think about IA size that should be proportional to the number of people in the organization. Not wrong and right. I think the new dimension then is also IA size relative to the technological tools, expertise, and data available within your organization, because that also allows you. So, and this is where we want to future-proof the audit function, in the sense that, technology will allow us to digitalize a lot of the audit work, right? But that doesn't mean there's no audit work. That it allows us to focus on a high result audit work, because I think in a company like ours, there's always venturing into new markets, doing new things. We are always just trying to say, hey, where's the new thing that we need to audit? But we still need to continue to audit the many other things that is already on our plate, right? So I think, if anyone will think about that, when you think about your audit function in the future, think about that. It's not about the number, but the number of right expertise that you have to help you build. Okay. Thank you, Richard. For the last question, for one sentence, to be digital IA, what would you recommend for one sentence? Don't be afraid. Yeah. Change is always frightening. And I think I'll leave it with everyone. Don't be afraid, right? Because I can have this talk, everyone say, yeah, we need to do all this, but if you don't step out, try, fail. Okay. Yeah. Experimentation. Don't be afraid to experiment. Yeah. Okay. Maybe I'll leave that instead of do not be afraid. Do not be afraid to experiment, because only through trying, failing, then we can get better. And I'll leave everyone with that. Thank you very much, Richard. I think we appreciate your time, and maybe we are a little bit late, and you have the family engagement, right? So Thank you very much. And please, if you come to Thailand, tell me. And I miss Singapore, so I will visit Singapore when it's safe. Thank you, Richard. Thank you for this opportunity. To me, very much. Bye. Thank you. Bye-bye. Bye-bye. Bye. Bye. Thank you very much. ค่ะตอนนี้ก็เรียนเชิญ3ท่านนะคะสรุปเป็นภาษาไทยว่าตะกี้เราได้เรียนรู้อะไรกันบ้างอะค่ะจะเริ่มต้นที่คุณสุรศักดิ์ก่อนไหมคะครับก็ประเด็นที่ตะกี้มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับในพาร์ทของคำถามผมเนี่ยเป็นเพราะว่างานที่ธนาคารนะครับถ้าผมจะเปรียบเทียบครับตอนนี้เนี่ย business เขาวิ่งนะครับเราเดินเรามาถึงงานตรวจสอบตอนนี้เราเริ่มจ็อกแล้วนะครับเราคงไม่ได้คาดหวังว่าเราจะวิ่งในเพสเดียวกับเขาแต่เราจะคาดหวังว่าเราจะวิ่งแล้วเขายังอยู่ในสายตาเราอยู่ตลอดเวลานะครับอันนั้นคือเหตุผลที่ถามว่าในบทบาทของตรวจสอบตอนนี้เนี่ย
จะมานั่งรอแล้วก็รอรอบการตรวจปกติเหมือนกับในอดีตที่ผ่านๆมาเนี่ยมันอาจจะยากครับอันนี้จากงานในช่วง2 ปีที่ผ่านมานะครับก็ทีมผมเนี่ยจะเข้าไปอยู่ในฟอรัมต่างๆในฝั่งของธุรกิจที่เขากำลังคิดค้นหรือกำลังพัฒนาหรือกำลังทำอะไรหลายๆอย่างแต่เราจะเข้าไปในบทบาทที่เรียกว่าเป็นไม่เป็น observer ก็เป็น advisor นะครับอันนี้ผมก็จะเป็นความเป็นห่วงเรื่องของเมื่อกี้ที่ทางท่านศิรักษ์แชร์ด้วยครับผมก็จะมีความเป็นห่วงเรื่องของความเป็นอิสระเพราะว่าเราจะต้องเมนเทนความเป็นอิสระให้ได้ไม่อย่างนั้นเนี่ยเราไม่สามารถเกณฑ์ trust ได้จาก AC ซึ่งเขาก็อาศัยเราเป็นมือขวาของเขาในการช่วยสอดส่องดูแลการจัดการของบริษัทนะครับงั้นตรงนี้ก็จะค่อนข้างระมัดระวังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโรที่เราจะไปในฐานะของที่ปรึกษาเนี่ยก็คือไปแชร์ประสบการณ์ของตรวจสอบที่เห็นว่าเราเคยเห็นข้อผิดพลาดแบบนี้หรือว่ากระบวนการที่เขากำลังจะออกแบบไว้เราคิดว่ามันยังมีจุดโหว่อย่างนี้แต่ว่าทางตรวจสอบเองก็ต้องถอยมาก้าวหนึ่งตรงที่ว่าเนื่องจากโลกมันเปลี่ยนเร็วครับอย่างของธนาคารเนี่ยมันมีบางผลิตภัณฑ์นะครับออกไปแล้วเนี่ยตรวจสอบยังไม่ทันก็ไปตรวจเลยครับเลิกไปแล้วยกตัวอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยในบางผลิตภัณฑ์ที่มันเกิดขึ้นเร็วครับเราก็อาจจะต้องลดความคาดหวังในเรื่องของการควบคุมการดูแลว่ามันจะ100%นะครับแต่มันจะเป็น known issue เราจะรู้ว่าตรงนี้มันจะมีแก็ปนะแต่ไปอย่างนี้ก่อนละกันนะครับมันจะเป็น known issue ของเราอันนี้ผมคิดว่ามันจะช่วยให้ทางงานของตรวจสอบเนี่ยครับสามารถเรียกว่าไงครับมี value added ได้เพิ่มขึ้นนะครับส่วนสำหรับในประเด็นที่ผมอยากได้ความคิดเห็นของทางริชาร์ดทางด้านเรื่องของเส้นแบ่งระหว่าง T-line of defense ครับเพราะว่าอันนี้เป็นประสบการณ์จากในธนาคารเลยคือเวลาเราพูด T-line of defense ใช่ครับแต่ละคนให้คำจำกัดความของแต่ละเส้นตามประสบการณ์ของตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆครั้งเราพูดคำเดียวกันแต่ความหมายคนละความหมายนะครับตอนนี้สิ่งที่เรากำลังพยายามปรับความเข้าใจของคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดคือว่าถ้าพูดถึงfirst line เราหมายถึงอะไรทำงานถึงแค่ไหนถ้าพูดถึงแถว 1.5 เรากำลังคาดหวังอะไรนะครับซึ่งแถว 1.5 เนี่ยผมไม่ทราบว่าที่อื่นเป็นยังไงนะครับแต่ของเรามีนะครับแล้วผมคิดว่าอันนี้มันเป็นแล้วแต่การออกแบบของแต่ละองค์กร DNA ของแต่ละองค์กรนะครับแถว2เวลาพูดแถว2ก็ต้องพูดให้ชัดว่าคาดหวังว่าเขาจะทำอะไรยังไงบ้างนะครับก็ฟังดูจากที่ริชาร์ดแชร์มาก็ค่อนข้างอินไลน์ครับก็คือว่าต้องไปทำภาพพวกนี้ให้มันค่อนข้างชัดและถ้าเรามี tools อะไรที่จะช่วยเขาทำงานได้ดีขึ้นนะครับเราส่งออกอย่างเดียวอันนี้ผมก็ได้เห็นตัวอย่างมาจากทางของ AIS นะครับพี่จูเองก็คือถ้าเรามี tools ก็เอาไปใช้ได้เอาไปใช้เลยเราแถว3เราก็ไปทำอย่างอื่นต่อ tools นั้นก็เป็นในโจทย์ที่แถว 1.5 แถว2เขาก็เอาไปทำงานต่อเราก็เบาตัวลงไปตรงนั้นนะครับเพียงแต่ว่าสักพักอาจจะต้องคอยดูว่าเขาเอา tools ไปแล้วเขาใช้ด้วยหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีที่ชอบในพาร์ทที่เขาพูดมากเลยก็คือว่าเราการให้คำปรึกษาเนี่ยเราก็ยังให้ assurance อยู่ดีนะครับเพียงแต่เราให้ assurance ในรูปแบบที่แปลกไปจากเดิมไม่ใช่ traditional way เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำให้แน่ใจคือเรายังคงความเป็นอิสระได้อยู่ครับ1.5 นี่คือยังไงอะคะเผอิญอุ้ยอยากฟังให้มันชัดๆว่ามันคือตำแหน่งอะไรคืองาน 1.5 จะเป็นงานที่แบบแถว1อาจจะไม่ว่างทำนะครับหรือแถว2อาจจะมองว่าอันนี้ก็ไม่ใช่งานเขาโดยตรงมันจะมีงานประเภทที่อยู่ตรงกลางเทาๆไงครับแล้วก็จะงงๆกันว่าใครดีนะครับบางงานเนี่ยจริงๆต้องพูดอย่างนี้ด้วยซ้ำไปอีเวนต์งานของแถว2นะครับบางงานด้วยความไม่ชัดเจนตรงนี้ผมให้ทีมผมไป cover ก่อนให้ตรวจสอบไป cover ก่อนแต่ว่าก็จะพยายามหาmeetingคนที่เกี่ยวข้องครับแล้วเอามาคุยกันต่อบอกว่าตกลงงานนี้ใครต้องรับผิดชอบเพราะโดยฟังก์ชันแล้วไม่ใช่ตรวจสอบแน่ๆแต่ถ้ามันไม่มีคนทำเนี่ยคงลำบากนะครับก็อันนี้ก็เป็นโจทย์ที่เราพยายามทำให้มีความชัดเจนในองค์กรมากขึ้นครับของธนาคารอาจจะปวดหัวที่อื่นนิดนึงนะครับเพราะองค์กรมันใหญ่แล้วก็ business มันหลากหลายไปหน่อยครับค่ะขอบคุณสุรศักดิ์นะคะเรียนเชิญอาจารย์ค่ะ Key Takeaway สำหรับวันนี้ค่ะ Great question
ก็อย่างนี้นะครับคือผมว่าสิ่งสำคัญตะกี้ที่คุณสุศักดิ์พูดเนี่ยผมว่ามันตอนนี้มันเบลอเยอะเลยเนาะเอาตรงนี้ก่อนเนาะมันเบลอเยอะเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยแม้กระทั่งคือของเดิมเนี่ยนะไอ้เรื่อง first line second line third line เนี่ยมันออกมาโดย IMA เป็นคนออกมา IMA คือ Institution of Managerial Accounting นะครับเขาก็ตอบโคโซในเรื่องของอธิบายในเรื่องของ first line second line กับ third line แต่ว่าตอนหลังๆแต่มันเบลอนะด้วยความเบลอของมันเนี่ยมันเลยทำให้ IAA เนี่ยออกมาใหม่เป็นอธิบายในเรื่องของ first line กับ second line กับ third line และสุดท้ายเลย IAA ก็เน้นเรื่องเดียว independent นะครับโอเคเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าคุณจะสมมุติคุณจะไปเกี่ยวข้องมันหนีไม่พ้นหรอกครับยังไงก็ต้องไปเกี่ยวเนาะยังไงก็ต้องไปเกี่ยวแต่ว่าเพียงแต่ว่าเราต้องรักษาถ้าเราเป็น third line เราก็ต้องรักษาความเป็นอิสระโอเคอันนี้สำหรับเสริมคุณนิดนึงนะครับคุณสุรศักดิ์ส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยผมเนี่ยสรุปก็คือผมเนี่ยเป็น old school ผมจะไม่ old school นี่คือผมนี่นะ IA แบบรุ่นเก่านะแต่ว่าผมพยายามที่จะตอนนี้ผมจะต้องเปลี่ยนจาก old school เนี่ยมาเป็น new school ซึ่งตรงนี้มันเป็นเรื่องของ transformation ใช่ไหมถามว่าผมจำเป็นไหมคือมันถูก force ตอนนี้เนาะเราจะ conservative ต่อไปไม่ได้เราก็ถูก force แล้วคุยกับเขาแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าผมก็ว่าได้ point หลายอย่างอันแรกเลยคือตอนที่เรา transform เนี่ยเราต้องเปลี่ยน mindset คือสมัยก่อนเรา conservative แต่ตอนนี้เราจะต้อง aggressive ขึ้นมาบ้างนะครับต้องเปลี่ยน mindset วิธีเปลี่ยน mindset ที่ดีที่สุดที่เขาพูดตอนสุดท้ายเลยก็คือ no fear นะครับแค่นั้นเองนะครับครับคือต้องไม่กลัวนะครับครับจริงๆแล้วผมไม่ได้อยากให้แบบถกแบบคำถามใครคำถามมันอะไรอย่างนี้นะครับอาจจะแบบว่าอยากแบบว่าคุยแบบกว้างๆอะไรอย่างเงี้ยครับที่เกี่ยวกับคุณริชาร์ดมาเล่าให้ฟังเนี่ยจริงๆก็มีประโยชน์มากเลยแล้วน่าสนใจเพราะว่าเป็นมุมมองของคนที่มาจากองค์กรที่แบบ IT จริงๆนะครับก็จะมีความคิดแบบเป็นค่อนข้าง IT การแบบมองไปข้างหน้าการแบบปรับปรุง risk appetite หรืออะไรต่างๆอย่างเงี้ยครับจริงๆเป็นสิ่งที่เราจะเรียนรู้ได้แล้วก็เป็นการบ้านสำหรับหลายๆองค์กรที่อาจจะต้องปรับโจทย์นะครับปรับวิธีการก่อนที่จะนำ IT เทคโนโลยีไปใช้ก่อนที่แบบจะปรับปรุงวิธีการทำ internal audit นะครับหรือว่าการจะไปในธุรกิจใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องมีการปรับปรุงแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยของ internal audit เนี่ยครับจริงๆผมก็เชื่อว่าต่อไปเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะเป็น IT มากขึ้นนะครับเป็นแบบต้องมีความรู้ด้าน Data Analytics การตรวจสอบในด้านคอมพิวเตอร์มากขึ้นอย่างส่วนตัวผมเองเนี่ยจริงๆผมก็เป็นทางฝั่ง CPA ก็คือเป็นทาง Financial Audit มาก่อนนะครับผมก็มาเรียนรู้ทางด้านเทคโนโลยีมาเรียนรู้ทางด้านแบบ Analytics มากขึ้นนะครับเพราะว่าคือเชื่อว่าต่อไปเนี่ยยังไงธุรกิจหรือว่าการสอบบัญชีการตรวจสอบภายในอะไรต่างๆเนี่ยก็คือต้องเป็นนิดเดียวขอให้คุณกบปิดซับไตเติลเลยครับเพราะมันเริ่มเพี้ยนมากๆแล้วนิวเคลียร์บอมด้วยใช่ยังไงเดี๋ยวส่งคนตกใจนะครับเดี๋ยวมีแท็กอยู่ตกใจเลยว่านี่เราพูดเกี่ยวกับอะไรกันเนี่ยพูดเกี่ยวกับ internal audit มีเซาด์ปิดตาด้วยครับก็เป็นลักษณะนั้นแต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยเนี่ยก็คือหนึ่งก็คือ mindset เนี่ยก็คือเป็นเรื่องสำคัญมากที่เราจะเปลี่ยนจาก non IT เป็น IT ถูกไหมครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่คุณริชาร์ดพูดมาแล้วน่าสนใจมากเลยเนี่ยก็คือในส่วนของตัว analytical tool นะครับที่สมมุติอย่างเช่นตัว Google Analytical Tools อะไรอย่างเงี้ยครับมันเหมือนกับที่ทางคุณริชาร์ดอธิบายว่าจริงๆแล้วเนี่ยในการที่คุณจะเปลี่ยนจาก non IT ไป IT เนี่ยก็คือไม่ใช่ว่าแบบคือแบบบอกให้เปลี่ยนก็เปลี่ยนอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยในฐานะองค์กรคุณก็ต้องให้อุปกรณ์ให้ tools ไปด้วยนะครับก็คืออย่าแบบเอามีดไปสู้กับปืนนะคุณต้องให้ปืนไปสู้กับปืนด้วยนะครับอย่างนั้นแล้วอย่างเช่นแบบพ
โปรแกรมอย่างแบบ Google Analytical อะไรอย่างเงี้ยครับถ้าคุณริชาร์ดเขาก็เคยแบบอธิบายว่าเป็นเหมือนอุปกรณ์เบื้องต้นอย่างเงี้ยครับที่สามารถใช้งานได้ง่ายนะครับแล้วก็มันก็เหมือนกับจะเป็นจุดเริ่มต้นว่าเนี่ยจากnon IT เลยที่คุณอาจจะใช้ด้าน Analytical เลยไม่เป็นเลยอย่างเงี้ยครับนะก็สามารถเริ่มเรียนรู้จากอุปกรณ์ที่ง่ายๆก่อนนะครับแล้วก็ไปลำดับขั้นที่ Advanced มากขึ้นนะครับผมว่าอันนี้คือเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากครับผมแล้วก็จริงๆก็มีคำถามของผมที่ถามไปเหมือนกันอย่างเช่นเรื่องโควิด -19 อย่างเงี้ยครับจริงๆก็เป็นคำถามที่คนทั่วไปเนี่ยปกติก็ถามอยู่แล้วผมก็ถามเหมือนกันเพราะว่าผมอยากได้มุมมองไอเดียจากทาง IA เนี่ยที่เป็นแบบ IT จริงๆเลยว่าเขามองว่าโควิดเป็นยังไงเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยไม่ว่าเป็น non IT หรือ IT ทุกคนวิ่งหา IT หมดนะครับวิ่งหาการ digitalization หมดเพื่อตอบโจทย์เรื่องโควิด -19 นะครับซึ่งบางทีเราก็อาจจะจินตนาการเรื่องแบบ cyber security นะครับจินตนาการเรื่องอะไรเฉยๆแต่ว่าสิ่งที่คุณริชาร์ดมาแชร์เนี่ยผมว่าน่าสนใจมากนะครับเพราะว่าคุณริชาร์ดมาแชร์เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องการคือเวลาที่มีโควิด situation เกิดขึ้นมาถูกต้องไหมครับคุณอาจจะต้องมีการ redesign process ใหม่นะครับรีกระบวนการใหม่ทั้งหมดนะเพื่อที่จะตอบโจทย์นะครับในช่วงภาวะที่คุณมาทำงานที่ออฟฟิศไม่ได้ในภาวะที่แบบมีเรื่องโควิด -19 อยู่แต่โปรเซสที่คุณรีดีไซน์ใหม่เนี่ยมีความยั่งยืนแค่ไหนนะครับมันยังจะสามารถใช้ต่อไปได้หรือเปล่านะครับเขาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่อง approval นะครับพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ deviation นะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับตัว exceptional อย่างเงี้ยครับก็คือภายในองค์กรของคุณเนี่ยมีการยอมรับขนาดไหนแล้ว deviation ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยครับนะบางทีเราอาจจะยอมรับให้มันเกิด deviation เยอะได้นะครับในสถานการณ์โควิด -19 นะครับแต่พอสถานการณ์ทุกอย่างมันดีขึ้นกลับมาปกติเนี่ยคุณยังยอมรับกับ deviation อย่างนี้ได้อยู่ไหมก็คือยอมรับกับความผิดพลาดที่ตัว control เนี้ยมันอาจจะเกิดขึ้นได้อยู่หรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจและสิ่งที่น่าสนใจอีกอันนึงเลยเนี่ยก็คือเกี่ยวกับเรื่องความเสี่ยงเกี่ยวกับ risk ที่เกิดขึ้นนะครับจากการที่คุณ move จาก non IT เนี่ยไป IT มากขึ้นนะครับซึ่งในคำถามที่2ของผมเนี่ยก็คุณริชาร์ดก็มีพูดถึงเหมือนกันว่าเวลาคุณเป็นองค์กร non IT อย่างเงี้ยครับแล้วคุณไป IT มากขึ้นอย่างเงี้ยครับนะคุณอาจจะต้องโฟกัสแบบเรื่อง resilience อย่างเงี้ยครับก็คือสมมุติถ้ามันเกิดปัญหาเนี่ยคุณใช้เวลาเนี่ยในกี่นาทีหรือใช้ณจุดไหนในการ recover นะครับในการที่ทำเรื่อง BCP แทนใน business continuity ต่างๆเนี่ยในการกลับมาได้นะครับเวลาคุณเป็น IT มากขึ้นนะครับ process ต่างๆอยู่ใน IT มากขึ้นคุณก็ต้องโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้น้ำหนักเกี่ยวกับเรื่องนี้มากขึ้นนะครับผมแล้วการที่คุณเปลี่ยนจาก non IT นะครับไปเป็นองค์กรที่เป็น IT อย่างเงี้ยครับคุณก็อาจจะต้องมีการ adapt กับ business มากขึ้นให้เร็วมากขึ้นเป็นลักษณะมองไปข้างหน้ามากขึ้นนะครับเป็นลักษณะที่ more risk appetite ก็คือรับความเสี่ยงมากขึ้นนะครับในบางเรื่องนะครับอาจจะมีจุด control ที่แบบต้องอลุ่มอล่วยหน่อยต้องน้อยลงเพราะว่าคุณต้องตอบโจทย์การเปลี่ยนแปลงของตลาดนะครับตอบโจทย์ในเรื่องการเปลี่ยนแปลงของ industry ของ market ของลูกค้าอะไรต่างๆนะครับผมเพราะฉะนั้นมุมมองคุณต้องเปลี่ยนนะครับคุณแบบถ้าเป็นแบบ traditional นะครับมีแบบหลายเลเยอร์หรืออะไรต่างๆอย่างเงี้ยบางทีมันไม่ไวพอมันตอบโจทย์ไม่ได้นะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในสิ่ง recap ที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับเกี่ยวกับที่คุณริชาร์ดเนี่ยได้อธิบายไว้ครับขอบคุณค่ะมิ้นคุณสุรศักดิ์คะมีคำถามว่า1.5 เนี่ยจะคล้ายๆทีมอนิเตอร์ของ First Line หรือเปล่าคะพูดให้แรงๆหน่อยละกันบางครั้ง 1.5 เนี่ยจริงๆมันควรจะเป็นงานของ1ด้วยซ้ำไปแต่เนื่องจาก1เนี่ยจะโฟกัสเรื่องของการทำธุรกิจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คืออาจจะต้องมีใครสักคนหนึ่งมาช่วยแบ่งเบางานภาระตรงนี้ออกมานะครับแต่ก็จะมีงาน 1.5 อีกประเภทหนึ่งครับที่มันก้ำกึ่งมากเลยว่าอันนี้ควรจะเป็นบทบาทของแถวที่2หรือว่าบทบาทของแถวที่1นะครับก็อันนี้ผมคิดว่าขึ้นอยู่กับแต่ละองค์กรเลยครับตะกี้ที่ผมยกมือครับจริงๆก็เป็นประเด็นที่คุณกฤษพงศ์พูดพอดีครับผมชอบประเด็นตะกี้ที่หยิบขึ้นมาเรื่องของริชาร์ดที่เขาทักบอกว่าภายใต้การ work from home แบบนี้ครับเราก็จะมีการ
ข้อยกเว้นเรามีการredesign process เพื่อให้ใช้เป็นการชั่วคราวครับจากประสบการณ์นะครับเวลาทำอะไรพวกนี้คนที่มาขอการ redesign คนที่มาคิดเรื่องของการให้ authority ในช่วงที่เราต้อง work from home กันเนี่ยเขาก็ทำการบ้านมาดีไม่ใช่ไม่ทำการบ้านแต่โดยสไตล์แบบไทยๆของเราแล้วกันครับพอทุกอย่างมันกลับมาสู่สภาพปกติเรื่องพวกนี้มันจะถูกเว้นไปอะไรที่บอก temporary เนี่ยมันจะใช้ประมาณ15 ปีอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าหมวกของ audit อันหนึ่งที่จะช่วยได้ครับคืออะไรที่เป็น temporary ในช่วงนี้ครับจะต้องมา revisit จะต้องมา revisit ถึงแม้จะไม่สามารถหยิบมาได้ทุกอันนะครับแต่ในรอบที่เข้าไปตรวจสอบในประจำปีครับมันก็หยิบเข้ามาในงานชิ้นพวกนั้นได้ครับอีกอันหนึ่งที่ตอนริชาร์ดแชร์ครับว่าจะกดไหมแล้วก็ไม่แน่ใจว่าเหมาะไหมจริงๆท่านศิวรักษ์ช่วยเป็นตัวแทนของประธาน Audit Com ที่แชร์มุมมองได้ดีมากเลยครับประเด็นหนึ่งที่ผมคิดว่าสำคัญนะครับคืออย่าฆ่า Messenger บางทีผู้บริหารระดับสูงเนี่ยพอมีคนมารายงานในบางเรื่องซึ่งเป็นข่าวที่อาจจะไม่ค่อยรื่นหูเท่าไหร่เนี่ยคนรายงานตายก่อนนะครับมันก็จะลำบากครับมันเป็นการส่งสัญญาณให้การทำงานมันเปลี่ยนแปลงไปได้เลยนะครับมันอันนี้จะลำบากเหมือนกันนะครับแล้วก็อันหนึ่งที่ทางปตจ.คุณขัตยาครับเพิ่งพูดกับผู้บริหารธนาคารไปเองเมื่อวันพฤหัสโทษคุณพิษก็คืออะไรที่ทำให้เรามาถึงวันนี้ได้ครับไม่ได้แปลว่าจะทำให้เราไปถึงวันข้างหน้าได้ครับ what get you here ครับ what get you there ครับซึ่งจริงนะครับคือบางครั้งเนี่ยในงานที่เราทำมาเนี่ยบทบาทของ auditor ครับมันเรียกว่าครับพื้นฐานมันหนักแน่นมาหลาย10 ปีเลยครับแต่พอโลกมันเปลี่ยนเป็นเร็วมากเนี่ยเราไม่สามารถอยู่กับกรอบเดิมเนี่ยที่ท่านแชร์บอกว่า IA ก็พยายามปรับใช่ไหมครับเราไม่สามารถอยู่กับกรอบเดิมได้ริชาร์ดก็พูดถึงอันนี้ครับว่าตรงนี้มันต้องแบบถูกรีดีไซน์เยอะเลยนะครับแต่สิ่งที่สำคัญคือคงความเป็นอิสระได้เพราะฉะนั้นตรงนี้นี่ก็คือก็คงไม่สามารถมองจากข้างหลังแล้วก็บอกว่าเราทำมาแบบนี้แล้วมันก็ทำให้องค์กรโตมาได้ขนาดนี้มีความปลอดภัยขนาดนี้อาจจะต้อง take risk มากขึ้นอาจจะต้อง flexible มากขึ้นนะครับผมคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นจุดที่ยากครับเพราะสุดท้ายมันกลับไปเรื่อง mindset จริงๆครับอาจารย์ศิวรักษ์คะคุณริชาร์ดชอบคำถามอาจารย์มากเลยค่ะอาจารย์ฟังแล้วอาจารย์มี key takeaway ยังไงคะผมว่าผมมองในมุมมองของการเติบโตนะครับผมก็จะเติบโตตั้งแต่ข้างล่างขึ้นมาจนกระทั่งเป็นถึงประธานขึ้นมาเป็นประธาน Audit Committee เนี่ยเพราะฉะนั้นผมก็จะพยายามมองในมุมมองที่ว่าไม่ใช่เอาตัวเองเป็นหลักนะครับผมจะพยายามมองในแง่ของคนอื่นนะครับแล้วก็ให้คนอื่นเนี่ยอย่างที่คุณริชาร์ดก็พูดมันเหมือนมิเรอร์มันเหมือนกระจกนะครับเพราะฉะนั้นอันแรกเลยคือเราต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้นะครับเราต้องคิดว่าสิ่งที่เราแสดงออกไปเนี่ยมันได้รับการレスปอนส์อย่างไรบ้างนั้นพอถ้ามันレスปอนส์ในแง่ดีเราก็พยายามทำให้มันดีขึ้นแต่ถ้าレスปอนส์ในแง่ไม่ดีเราก็ต้องมาหาวิธีการในการแก้ไขนะครับปรับปรุงเอาตัวเราเองเป็นหลักก่อนอย่าเพิ่งไปว่าคนอื่นนะครับอย่างเช่นกรณีของผู้บริหารอย่างเนี้ยนะฮะสมัยที่ผมเป็นAudit Committeeเป็นประธานAudit Committeeใหม่ๆเนี่ยนะเอาตั้งแต่สมัยเป็นIA เลยนะเป็น Chief Audit เลยนะกว่าผมจะทำให้ประธานจะทำให้คณะกรรมการตรวจสอบหรือกรรมการบริษัทเนี่ยเริ่มไว้ใจผมเนี่ยใช้เวลาหลายปีนะครับมันจะมีการลองถูกลองผิดแต่ว่าเราก็ต้องปรับปรุงแก้ไขไปเรื่อยของพวกนี้ใช้เวลาพอมาเป็นAudit Committeeตอนเป็นประธานAudit Committeeซึ่งที่บริษัทที่ผมอยู่เนี่ยผมใช้เวลาก็ 4-5 ปีเหมือนกันกว่าจะให้แชร์แมนกว่าจะให้กรรมการบริษัทซึ่งมีทั้งคนไทยมีทั้งญี่ปุ่นนะครับให้เขาจะเริ่มไว้ใจเราเนี่ยนะครับอันนี้พอใช้เวลาไปปั๊บพอเขาเริ่มไว้ใจไปปั๊บนะฮะเขาก็จะเหมือนกับมันมีเฟเวอร์นิดหนึ่งแล้วนะครับมีเฟเวอร์นิดหนึ่งแล้ว
ก็ดีกว่าถึงแม้ว่าเราบางทีเราผิดบ้างไม่ใช่เราจะถูกเสมอไปนะเราผิดบ้างเขาก็ยังมีเฟเวอร์ให้เรานะครับหลังจากนั้นมันก็จะทำงานได้ราบรื่นผมอยู่ที่นั่นมาปีนี้ก็เกินกว่า10 ปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าคีย์ที่สำคัญคือหนึ่งอันนี้เราต้องมีความอดทนนะเนาะแล้วก็ต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องการทำให้เขาไว้ใจเนี่ยนั่นหมายถึงว่าเราต้องสามารถ justify ได้ทุกรายการนะครับjustify นี้หมายถึงว่าต้องให้คนอื่นเนี่ยคนที่เขามีเหตุมีผลเนี่ยเขาเข้าใจด้วยเนาะผมก็จะมีประมาณนี้ครับค่ะก็เราได้เวลาครบแล้วนะคะขอขอบคุณทุกท่านนะคะก็อยู่กับเราอย่างแบบเหนียวแน่นมากนะคะสำหรับ3ข้อที่ดิฉันฝากไว้นะคะฉันเห็นอันแรกที่บอกว่าถ้าเราจะเป็นDigital IA don't be afraid นะคะไม่ต้องกลัวนะคะเปลี่ยน mindset ศึกษาเริ่มต้นได้นะคะสำหรับ IA เนี่ยค่ะเรา not to be love นะคะเราเป็นคนที่ to be respect นะคะอีกอันนึงที่แกฝากไว้อะค่ะ not too old to learn นั้นทุกคนเรียนได้อาจารย์ก็เรียนอยู่นะคะค่ะก็วันนี้ขอบคุณมากนะคะคุณพรณีคะวันนี้เราอยากจะได้แบบประเมินผลเนี่ยนะคะฟีดแบ็กจากทุกท่านว่าเป็นกิจกรรมครั้งที่2ของเราแล้วตอนนี้ท่านเห็นว่าอย่างไงบ้างนะคะแล้วเราจะมีกิจกรรมต่อไปนะคะจะประกาศให้ทุกท่านทราบนะคะเทปนี้ก็จะพยายามทำเป็นคลิปแล้วลงให้เร็วกว่าเทปที่แล้วนะคะค่ะอันนี้ขึ้นมาแล้วนะคะรบกวนทุกท่านนะคะสแกน QR code แล้วก็ส่งฟีดแบ็กให้พวกเราด้วยนะคะค่ะวันนี้ฝนก็จะเริ่มตกแล้วนะคะขอให้ทุกท่านปลอดภัยนะคะhave a nice weekend ค่ะสวัสดีค่ะคุณ สวัสดีครับขอบคุณครับค่ะสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ